Hai, halo guys, assalamualaikum, selamat siang ya guys. Nah, di video saya kali ini guys, saya tagnya kemarin di sore hari ya guys. Nah, ceritanya video saya ini, saya lagi bersihkan kulkas ya guys, di rumah orang tua saya. Kebetulan di rumah orang tua saya lagi kosong ya guys, sudah tidak ada penghuninya lagi. Nah, oke, lanjut guys, bagian pendinginnya ya guys. Dan rencananya kulkas ini saya akan jual ulang kalau ada yang mau beli ya guys. Nah, oke guys, terima kasih sudah menonton video saya sampai akhir. Assalamualaikum.